Үтүө күнүнэн мин аатым Комиссаров Артур, 13 саастаахпын, Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх оскуолатыгар алтыс Б кылааска үөрэнэбин. Мин бүгүн норуот тылынан уус-уран айымньытын туһунан кэпсиэм. Норуот тылынан уус-уран айымньыта диэн фольклор буолар. Фольклор былыр-былыргаттан сурук сурук баар буолан иннинэ үөскээбитэ. Дьон бэйэ-бэйэтигэр кэпсээн, ким суруйбута, хаһан суруллубута биллибэт. Саха норуот наһаа өйдөөх тыла баай, буолан норуот уус-уран айымньытыгар көрүҥнэрэ элбэх: олоҥхо, тойук, чабырҕах, таабырын, сэһэн уонна да атын бааллар. Олоҥхо саамай уһун көрүҥ. Олоҥхо үбэ тыһыынчаттан тахса строкалаах буолуон сөп. Олоҥхо сүрүн санаата абааһыттан, хара дьайтан көмүскээһин туһунан буолар. Үксүн урукку былыр былыргы олох суруллар. Чабырҕах хоһоон курдук суруллар, Хоһоонтон уратыта түргэнник уонна чуолкайдык этиллэр. Оттон сэһэн историческай докумуону кытта тэҥ буолар. Урут былыр олорон ааспыт норуот олоҕун историятын туһунан кэпсииллэр. Курдук норуот тылынан уус-уран айымньыта араас элбэх көрүҥнээх. Саха буоларбыт буолан, биһиги үүнэр көлүөнэ саха норуотун уус-уран айымньытын сүтэн, симэлийэн хаалбатын диэн билиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит дии саныыбын.